W'Imana igenekerezo rya 25 Nzeri umwaka wa 2026 ku mugwa mukuru politike Igitega niho haba ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'umugambwe CNDD-FDD aho mbere kimwe mu vyihwejwe harimwo kunagura inzego z'uwo mugambwe. Umunyamabanga mukuru yahahora yaciye atanga icegeranyo c'ivyo yaranguye biciye mw'ireresi yatunganijwe. Abagize ikoraniro kaminuza baciye baja mu mwiherero maze barafundika ibitari bike umugambwe CNDD-FDD ugiye kwitwararika, mbere baca basubira kwizera umugumyabanga Reveriyano Ndikuriyo hamwe n'uwahora ari cegera ciwe Siriake Nshimirimana kubandanya barongoye uwo mugambwe. Mu barongozi bakuru b'uwo mugambwe hasubirijwe Kariniya Ndabarushimana yahora ari umunyamabanga ntunganyabisata mu vyajejwe harimwo imibano, inkino, imico kama n'ibibanza vy'iratiro, ubu akaba ari umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi, akaba yasubirijwe na Tereziya Baranyizeye. Amaze gusubira kwizegwa, umunyamabanga mukuru Reveriyano Ndikuriyo yagize ati: Barore bavuze bati umwami agirwa n'abagabo, ntaco umuntu yokwishoboza atari kumwe n'abandi. Impanuro zubaka bakirana kweze, n'abazoduhanura izitubaka tuzozikorerako tuzibike mu kabati. Nagomba rero nsubire kubizeza yuko umushinge twatanguye tugiye kubandanya kandi ku murindi ugwijwe inshuro nyinshi. Kuva muri ya zone yo ku mupaka ngira ngo hariya mu Rukana mu Cibitoki gushika hariya mu Camazi muri Gisagara, kuva ngira ku mutumba wa Kumana hariya mu Kirundo gushika mu Kerezi Nyanzarake, tugiye guhamagarira umuntu wese kwagurukira ibikorwa bimuteza imbere n'ibiteza imbere igihugu. Twese tuvyumve kumwe, twese tuvyumve kumwe, kandi nagomba ndabasabe bagumyabanga ntihagire ikintu dufata minenegwe, kuko ico dufashe minenegwe gishobora kutuzanira ingaruka mbi. Wanka kugwanira umweko wa nyoko icumu ryaso bakayitwara ukonora amaso. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba n'umukuru w'inararibonye mu mugambwe CNDD-FDD nawe yaciye afata ijambo ashima ibihejeje kuba, acamenyesha ko ubu bari mu nzira y'ubutunzi aho Murundi wese atunga agatunganirwa mu vyiwe. Nakanyamureza kandi ko ukeza abagumyabanga bose iyo bava bakagera. Kuva mu 2005 umugambwe CNDD-FDD wama uriko urihesha iteka kandi iteka riwukwiye. Umugambwe CNDD-FDD wari watoranye igihugu kirimo akajagari, igihugu cy'ubusimbira hamwe, igihugu atamwizero wari uhari. Mugu uko bukeye uko bwije niko igihugu kiza kiratoha, none ubu tukaba dushitse ku ntambwe ibereye. Turavye mu bijanye na politike, demokrasi yari yarabaye ndase muri iki gihugu cacu, aho kubera ubutwari bw'abagumyabanga ndetse n'abahagarariye amategeko, ubu demokrasi yaramaze gushinga imizi muri iki gihugu cacu. Imigambwe ntiki babakeba, kuko bwa mbere imigambwe yarakebana, none ubu imigambwe yose irashize hamwe. N'ikimenyamenya nuko n'uwo mugambwe uri ku butegetsi iyindi migambwe yaje kuwushigikira, kuwutera intege. Muri iki gihugu c'u Burundi nta muntu akiri hejuru y'amategeko. Amategeko arakora kandi abayarenze barahanwa. Dufise umutekano mu gihugu cose. Turabona neza yuko aho igihugu kigeze mu bijanye n'umutekano, tugeze ku ntambwe ishimishije, ndetse turafise n'umutekano tugabaniriza ibindi bihugu.
akane n'akaryo gukeza ingabo z'u Burundi zama ziriko zihesha iteka igihugu cacu aho zagiye gutabara mu kugarukana amahoro haba mu gihugu ca Central Afrique haba muri Somalia canke mu gihugu ca Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bijanye n'ubutungane ariho ndetse abene gihugu bari bashashaye cyane, twabandanije tunagura ubutungane tukaba tugeze ku ntambwe ishimishije aho ubu urwego rw'ubutungane ruriko ruratsimbatazwa kuva hasi ku mitumba gushika no ku rwego rw'igihugu, ndetse twarabonye yuko abahuza bo ku mutumba ari ba kirumara n'inama nkuru y'ubucamanza nayo nyene turabona yuko ari kirumara kugira ngo n'abene gihugu nabo bafise ico bahigimanga ko aho batunganirizwa. Mu ntwaro y'igihugu twarabandanije kugira ngo abene gihugu ubutegetsi bubegere koko. Uno munsi turashimishwa cyane ko abene gihugu bafise uruhara mu buzima bw'igihugu, ndetse n'ivyo twagiye turahinyanyura biriko biratuma mu mazone abene gihugu batakirinda gutama mu kurondera bimwe bimwe mu vyo bajejwe. Twaraye dushizeho umugambi wo kurwanya igiturire na bakaboko, aho tuzoshiraho amakomite ahuriwemwo na bose kuva ku rwego rw'igihugu gushika ku mutumba. Ayo makomite akaba ajejwe kuzararaba kugira ntihagire umwenegihugu asubira kurenganywa, ntihagire itunga ry'igihugu risubira gusesagurwa, ndetse ntihagire umwenegihugu azosubira kwakwa ibiturire. Ubu rero turi mu nzira y'ubutunzi, inzira y'iterambere. Twaramaze kugira imbono kazoza y'u Burundi, aho dushaka yuko umurundi wese atunga agatunganirwa mu vyiwe no mu biwe. Aha muhategere neza imbona kazoza y'u Burundi si vya bindi ngo turiko turava ku gihugu giteye imbere. Dushaka ko umurundi wese atunga agatunganirwa mu vyiwe no mu biwe. Ingingo rero ngenderwa ko murabizi yuko ari terambere rikomoka ku mwene gihugu rikongera rikamusubirako. Kumukomokako nuko umwene gihugu wese wo mu Burundi akura amaboko mu mpuzu agakora akagwiza umwimbu akaronka n'umusesekara ashora, hanyuma akaronka amafaranga yo kwikenura mu bindi akeneye, haba kubaka inzu nziza, haba kwigisha abana mu mashure, haba ibijanye n'amagara y'abantu, hamwe umwe wese azovuga yuko yishoboye yifise. Iyo mbono kazoza rero kugira ngo tuyishikeko bisaba umutima wemera n'umutima wihangana. Iyo wemera, iyo uroye ukagira umutima wo kwihangana, ugira ingoga zo gushikayo. Ariko kandi birasaba n'inyifato nziza, discipline. Iyo uri kuraja ahantu kirazira ko hari ugusamaza, wewe guma uraba iyo uri kuraja. Ni waba uvuga uti nshaka yuko mu mwaka wa 2030 ntegerezwa kuba mfise inzu nziza, guma uraba iyo nzu, ufata urwo rugendo, urondere amahera gushika iyo nzu uyishikiriye. Ikindi bisaba yuko utabatantore. Inkoko nigira umuvuduko munini mugabo gaca yibagira iyo yariroye. Kugira ngo ushikire kwihangiro twihaye nuko umwe wese aguma atonze ku murongo kandi ataza arataragurika ari tantore. Kugira duce kumbona kazoza kandi bisaba yuko indongozi zibungabunga itunga ry'igihugu. Turipfuza cyane yuko umwene gihugu wese atanze itagisi ishika mu kiha ca leta. Turipfuza yuko umuntu wese yagwijije umwimbu atanga amakori kugira ashike mu kigega ca leta. Dushaka rero yuko ingingo ngenderwako amahera yose yinjire mu kigega ca leta, hanyuma amahera yose asohoke afise igikorwa agiye gukora. Rero muca mwumva abamenyereye kurya bicaye, cyane cyane abakozi ba leta,
yuko buhageze ko duhindura ingendo. Abagumyabanga nimwahindura ingendo mukagendera ubuntu, Uburundi bwose buzoca bugenda neza kuko karatsinda ni mwebwe muri benshi. Iryo koraniro kaminuza rikaba ryari ryitabwe n'abagumyabanga 1212 ku 1228 bari bategekanijwe, ni kuvuga ku rugero rwa 98.6%. Mwomenya ko iryo koraniro ryari ryitabwe kandi n'abaserukira ibihugu vyabo aha mu Burundi, inzego nkuru z'igihugu, abaserukira amadini n'iyindi migambwe hamwe n'abaserukira amashirahamwe yigenga. Amahoro kuri twese, muteramishi wacu tubiyageme.